Obo hongkai ang 27 Kalyanpur Pramodnagarni khoroksa jonoprotinidhi ingnani thangui tongo. Aboni bagai jonoprotinidhi ingnani thangkai ang o 27 Kalyanpur Pramodnagar Kwplai ingnai oroni no ang jung jongmari chini counting ni pore lekha kha hongkai Kwplai ingkhai ang jonogonno naikolima tongnai. Aboni bagai tamo Kwplai ingthun tam Kwplai ingyang thun oro ano songui rikha je nung oro ni khoroksa candidate yakhaba ang Kwplai ingkhai to MLA ngnai Kwplai ingyakhai deputed candidate ngnai ang asa ko yang Kwplai ngnai ani confidence tongo ang bisas tongo abni bagai ang elakar no yakaja karon elakani borok koto suk dukho kosto borokni sanani bagai ano kamio no mannai ano agotla thangui sanani nanglak aboni bagai ang kamio no tongo otoso o jorawo ani belai khaino ani cherai ni porikha ani cherai botor diaku aboni bagai haipano jonogonchi mi ko mul kok tabuk ani borom ganang lukorok but dikha kosto khalai lekha feel khalai lekha brok ni suba no brok ni hamjak mani baino ang tini Kwplai ingnani thangui tongo aboni bagai ang brok no yakaria brok ni nangkuk mani somoy no ang brok ano manna musung mani no sob somoy na ano manai tamo hor tamo sal tamo phung borok hakjalo thana nangya o Pramodnagar Bidhan Sabha ni bisingo no borok ano manai hinui no ang tini oro ang phaima tongphaio ani nogono ani amani nogono ang tabukbo ani phayong songbai na ang tongima tongo aboni bagai je kuno 27 Kalyanpur Pramodnagar ni ani khadani takuk tai bukhukjong norok je kuno samoyo je kuno samong nangkangkai norok ani kamio ashram sodarpara norok oro no phaike ano malai phaine by chance Agartala bubagra meeting ringkhai simche ang thangnai ingekha norok ano kamio no sob somoy no mannai aboni bagai jotono no ang okok kesarnani bagai no ang norok no tini ang media ni bwskango ang phai sopaika borok no ang maringkha hambai ang to oro Kwplai ingnai no ang ekta but befanang thun toba ang no Kwplai ingnai abo ani jurapi asa tom hingkai te kaisa question madam nung Kwplai ingmani porebo lukurok ni bagai bo samung kaham no swkang khaigranai abo kisa saikna ridi lukurok ni bagai samung khaina hingkai belai kheno kabang karon jung 25 ta boshor nuk lai thangka jung aro chini kami amchai roko mungsa kiri mungsa lam kaham kiri tui kaham manang ya nini rung nok tongo otoso aro master kiri oba hai jung nugui tongo kaisa sakham kaham kiri doktor kaham kiri chini pahar bisingo to kiri primary health center musuk thui tongo aro na doctor tongo na nurse tongo na biki tongo oba herok nugui belai kheno bakha yogo aboni bagai puila no borok ni nangkuk mani hingkai lama no lama kaham hingkai langma kathang tongo lama hamya hingkai langma soi thango borok aboni bagai puila no nango lama o lama chini belai kheno nango aboni yakol hingkai tamo jung tui joler opor nam jibon hinjago wansa koko tui kaham manang jung tui sa ungo tam hanai tui sulung ni tui rok no nungui chin borok aro yongsa kuksa khimani yongla biki apte rong manangui no jung chini bohok antrik malaria ngi jung kabang makhi biti birai masaya ni apne bagai jung tui kaham manang nan bagai belai khen nango supply no jung asaya supply asaya pano chini borok ni kaisa system tongu mini deep 12 dog review mano aboni pore nobrum jung oba hake rima kangka jung motor soho rikai jotton nobrum jung tui kaham nangnani subidar mani aboni yagolong ka chini tamna sakham jung at kaisa borok jung to samung tang janai ba eko sap chawo jung dukho kosto malayo ajora rok hingkai jung phacha hospital thangnani numbo sao phacha doctor thanande jinoro kaisa hospital pan kari chini kami amchai bisingo aboni bagai o sakham ni bagai ro belai khena nanggo tai tamong nukja chini rung Skha belai kheno nanggo jung tamong nukha thangnai 5 bosoro
kaisano nukha aboni bagai jung tini o Tipra sa elakar edisi elakaro teibo kaham kai naikol jaknani bagai tai chini oro 27 Kalyanpur Pramodhnagar kwbangma borok MLA chai thangka asuk bisi kolokma kwbangma party ni no MLA chai thangka phiaba jung bwrui khorok chapani MLA chama nugyakho ang tini ese bwrui hisabe ang bwrui rokno hingkai buma hunjago hingka ang tini 27 Kalyanpur Pramodhnagar ni khoroksa bwrui ngakaba khoroksa buma hisabe bo busa mai ok huja tongkha bo busa ni ri kisik ngui tongkha bo busa mai bono tini ri pairi na nang boy pairi na nang abo bebak na ang siu abo bebak na naikol nai ini no ang sini borom kanang buta stok no taito tolu korok na ang kop kesar mani kelayo abni bagai ke bawa najak nai kere jung KOKPIN no nani thangai tongo karon agiwa boi kwbang ma hono nung hari de damano ba khoroksa sitting MLA no hono a sitting MLA snamnai le sabo bo je somoya MLA ngpuru ang ni jibai thang bini logeo tongo ang apuro ang bo boy baksana odol no khai tongo ani porishrom bo tongo bo MLA ngmani yagulo abni bagai je borok bini logeo tongo bone MLA snamne bo ba se botini contest ngani nango hungkai ang abo 100% ang KOKPIN ne ang saiman abni bagai tini ang bai je borok tongnai ano je subai tongnai borok bo haino tini ano suba mani bagai no borok ano tei phandi ma bagai no ang tini ani confidence tongo je ang KOKPIN ngai hene abni bagai ang jotto no khas rangai kha tongthogoi jung chini o 27 Kalyanpur Pramodhnagar jung KOKPIN ngai bo jung kaham kai jotto bai no khalok bolai jung chini 27 Kalyanpur Pramodhnagar no jung naithok khlainani jottoni nangkukmani jung samung no khlaiyi jung jonogon bai chini butas rok bai jung hamjak jaknani borom rejaknani tikhe tongnani bagai ang jottono no koyo tai norok no bele bele hambai mario je norok ni hamjakmani kopulung jung bwskango proman mannai 2 tariko o proman no jottono nasinglai tongo norok bo ang bai baksano nasing tongkhana hnoi aboni yagulo 2 tarik ni ulo o je norok ni hamjakmani mari busuk joratoi ani thanio phaino abono no ang nasingui tongo 2 tarik ni dino no ang norok no o mari manbai mani yagulo ang norok no taibo hambai rinai asuk joratoi sawoi no ang norok no hambaya poro hambai